hok ta lele lo ma di prang lo ke dam nai ke la pen ke neli ga prang man opposition po long mang ga vi opposition pi ne political party pi ne long mang ke avi non ta avi opposition party long mang neli ke lason public life long ke wang ke ala jaka sahut neli phanang pe koklo chairman nang pe koklo la sa prang ke neli la me mai long sidu ala met mai president la sila so pinang peklo so pen masila national interest lo kai si pen alam akam masi jola so long bang si kar jam dun mane political party sita a BJP no ASDC no kapre ka party no congress no yong si khai interest lo pulote hala so hud bang ke bang yong si hang lo pulotang te e par jupon lo pulote hala bang so bang ke dun bom sita duolo la so lam mang je thanang pulotang te lasi ladak bangke karbiang long arat sita me aphi chiru ipo bange mathanang ne nahok le dosi tame lapen asab bak le claim un pusita me ne like karbi rata phan karbiang long lai methang long ri long par farmansi claim de asab vet sita me thekan un an sita me lake khe farmansi ne li bangke arjabe sita non bang lason pupo opposition atum bangke lapen ke right ke kadu hita do lam ka ningje la pene ninga matha lam chepe klang la fundamental rights binak la si ningje po ningje lo la pendak ne ligi puji adim ave ki pu alang litum phane ning ke oi pi neta ave la si eson bangke la lo ning ke oi kali ning ka charong thu langdam lo pulo tang te nili phan si tamela so expectation e karbiang longara ta do de khai la pen longri long para performance garja pula so bang expectation aning nang chi thege do la so ga chi chini bang ne li metha ta me karong do la pen non si ta me advisor arpu neli peklo la pen ke la so arpu neli unan thek an bang ke jerab dun po pulo la pen aprang ke towar along nane mai meeting along ke hang halada penten non bang ke cari calo maja kong ke do tum long dasme dage litum along pulote CM ke hailo alang litum along do dun pen ingni ra prong chingwai chingsai lote halata ali thedung doji pusi neli matha la sila hui ka do ka velam che matha etri alang li long cherap do ni phan neli che kroilo la sidak long le phelang alam pusi da me son ka pre alam pusi ta me alang li ban ingni ra prong si la bang ke chingwai long yi abar sai bang alang li neli pilo la si hala so teng si neli sita theganu na ne cherap dun po jong si alam pen alam ason pen ason alam bang jong si neli chope kroi alang li phan chope kroi thekser alang li phan pen elam pa cheton thekser pulote la ke neli jong jung ali phan gali la ke karbiang long karbiarat ali aphan si dopo la pen ili tuma CM ke hai si tame ko piluma jong si kaddo ka velam chini pe me chethan pe me chingwai clear pen la so chingwai lo bolote alang li sita ke kroi krede ji adim ave pusineli matha ako non sita me alang li sita neli chematha bangela son lo la longri longpa chari chalo malong sita me neli bidi neli sore sita kerap longji pusibang la sor pu neli peklo la sila sor pu bang neli unan ke alang li long cherap don po la simo pene je thana tenglo asa vet sita me cherso vet sita me neli thek an sita neli bidi do an sita me la ke khel pen ke longri long para performance la daga bang ke neli bori don ji plasi ipi ga jiru yalla mabe komantu ne ke la buson ta mathapo phi jiru lo pe phi ke dam tha be lo dami bulo te nong ke frang lok lo la sil e frang ke dam hu si ta me jong si ko na ne frang ko pine chak pe lok belak do bulo te asap atowar bang achiri nang ko jo la so angdeng anchor lo ladak bang karbiang long arat la pena jahaga tum kopi ko son matha jini la bang ke la ratari deng lo ka do go ita matha un la son si pulo neli methang da social media long che thek long lo ala che thek long lo ala bang pulo PGRP ne long che song VGR che song dong ke BJP ke join dun atowara chiri chot pula son da nange pu bang do lo sita hokpet ke neli BJP da non ma ke join ji neli ke BJP ke join ji ke dak jong si council long la so bang isia post dolo Asia Post Pinchong lo la si advisor to the CM amben CM bulote komalama karbiang long kacharia bang kachari linja ji abang phulo kachari linja abang phulo la si alang li da jong si neli bidi neli surita kenang sot do pu matha se ne pan
labang so arpu ne peklo la sila so arpu bangke nilita unan thegan mang chere cerap dunpo cito dunpo la pen la PGR ta hokpet ke nilile claim ali ma dili nili tum lege claim gali bang pangcheng bang do pangcheng bang pita la geli tum ka do besi theklong lo ko maluma ko la sila dak nilitum nelitum neliri sanghola soilo Robindro lo alang litum pe nelitum karjap dono mangela son lama bangke hogalam genuine case la si hadak ke ilitum sitame solidarity ke jepe klang dono arjap dono banga bedele jokta la so tengsi nilitum along dharna long sita dunlo la si halabang so dharna ke dun ke nelila so towar le ke chiri la pugali lage karbiang longarat sita ala alang litum kamatha rat kamatha la penanga leaders tum kamatha ke anutin da mathaun anutin da ningje un pote hala bang neli puda matha velo sita ke neli tum ke la genuine case la seli tum da solidarity lo arjab dunai athela bahini bang thomelo ko tum da arjab dunai social media long ke pudo je kache song mane nona mthe kache song along klama prekchat ke pregya di mangelang lo aprange konania towalo konania dhorna long lo adaksi etheve sita meningge don sita nona bangke lakenil tunge CM bening ni prong sila so akeme ka heno ke chok che lam sit hadak chingwai long pu sit han long pu la penjong se kroi ho pulo tangte alang lita che don dun dat eliga ningge la me che don dun dat pulo tangte lake akeme lo nili phan det kalilo lake litum karbiang long arada phan si akeme nanto la si kache song ke along klam si ke prekchot alama bangke la ke nili ningdo la biogas itame la APDCLP ne alam sitame la penke hala dakta bang ache song bo matum do alang litum handa neli thange pudia dim ave biogas alam sitame APDCL alam sitame la pena son ga prek adu ya hoy alam pusitame adu ya hoy alam pusita jong si adu ya hoy pulute non bangke council arlo si che pena kaching waye to wardu po jong si li dak hong pen hang dun tar chot pu bangke chok chedet po la pulai kamatha bangke aga prek bango son dong mathai ne lage bang alam lo karbiang lo ngara no biogas kuno dala solar project along white paper patline nangji isinal kun just inan kuningji this is non bank na li bank sia kan kapin khadja ja kong ko lo si ela APDCL la tumpana la ADB ya tumsane fund bank cancel la bank chila la kan ko kaprega instan ya ko claim uji program do sa kapreg tum claim to lo tenan tum na li bank la white paper ke patlang dunji phanan kali la so lama bang ke neli no ma chini no la ka prek jara bidi pe da claim ke la ke bang councilor deng sidu jong si white paper ke hala VGR long galang litum white paper ke chepeklang lo la litum kado ida theklong lo ma de la si la hui kado elam ke aku advisor ke nili dat kali de ma de ala chief advisor do lang la si alang litum pen sitame kado ita me ni prong si la hui lam mang ke jo lapu hong pen lama je pangjar chot kalilo hala dak si je thanong po alang li sitame nelitum phanangar ju po nelitum sitame alang li phan than po ko nat ko son si ke claim si ke meji ke chok ye khe si pan la pen long ri long par la song deng bang anapam si kamathala la si alam bang ke kache song ji along klama bang si prek chat la pen kache song ji bidi bang si prek chat po nona bangke adhorna tango hunger strike to along bangke nili bangke nonang dengana bangke weather phaso along klam bangke nona bangke la system arlo si dodun po mane dodun koklo nona ko ke bang yong si la so engagement la ke pek alam yong se alang tum che pon thu theti ke radak si dodun po tapi ne son alam bang la son non bisar alam 6 schedule Jepang tang nai pusita me dak po hong pen hang dun chore chok chi ma de 6 schedule la teng ki ke khani go ma lo ki khani council long do tum si khani jong si council la long ke kha do dun de pin pen hong pen ke li tum ke pudun no dagi ki pudun long po he pudun long po ta lam mang ke no ta li le de ji la si hala ke claim vek ye bang ke la ke hala council la long la so rat aja kong ke long atom si claim ji sita noni litum 6 schedule alam ne puna son ka prek alam le punoi hong
konani strike hunger strike kedo konani lason dharna la huilong sininge chok ala system arlo bang ki dunyi bang ke bori edet asila so lam bang ya pong tani litung political party tum hanju pulo lang litum sita me la so lama claim kle de lo nili mat sita me la puson lo jakasa long dodun lo hala dakta nili phansi chairman nang peklo ala so tengsi nili methanga song la metamaya song che o bup chibi kok sila pucher abdun lo ahok ma pulo sitala ke seng vek atum bang ke gopil ma phige o proof lo nong ya vete lo nong ga hok pet ningje lo pulo te nili ke seng hoda thegonde ke seng ahut ke do vera bang pu ke do vek atum da nong bang hini baksi dulu angge nili ke laga phisi nili phanang cherap du nai pusi dun ma ti hala dakta isi bang ke chok chi ke lai lo la pen ke chok chi ke me thang amoni da tum si ke chok ti la son se aphi jese cpa pu da dolo la so chepeng nang pu da dolo hala so jese cpa ke chepeng ho ti tame ko pilma aphi ke prat phun lo ko mane la pudam lo ko mane hala pudam lo la so pen aphi hala uc la so phrang ucc ccu pu lo ccu lo nge nili ke donde ta hu pen ho nili phan mai nang pha Sitala dakta konat kosan sigi chok chemala neli chini la penge hala daksi ta pige prat pun lo jese cpa ta prat pun lo mathalo la pgr vgr penge muni tum kopilo ma puji uthot kaching room thui dolo sita dakha theklong lo do neli non hala banga ningje jelo mo pornang lelo te ningje ji kopia the kopia posigi chun che den ma ki chun ne da ji ma government alam ta do hai akola so pgr vgr ke langdam lo pulo to nang ke subjudice matter pinak lo bang kes ke pida social media lang kudo je jakas la pen je cpa song enonge kop loma le hakun gardi de so jakas ke esonalam langdam lo bulute jutko ka teng lo tamne amunit mase ne liya chairman dolo vice chairman stelin inti dolo bahini vel pulo de gijut lo la pen la so ki jut kapi jut koma lo kapi jutai methang amunit mate di methang amunit tum si kapi jut ke Sital labang solam no nelitum cing wailo neli la pule doko puita no nel tumar pu bang asap ripo kacel lar pugali neli anu prek han labang prek tu pulang li bang la so alam si nelitum cing waibo la so charge bang neli la pu cerap dun tik bang hala pu bang anu prek si lang po lang sita hala dak sita me neli sita unan thekan bang ceram po thepi alama bangke la lo neli la dak le do hala dak le do na hok le do sita me neli bangke lam the wet sita me la bangke ko pilo khai la pen ke long ri long pa da permanency la ke lam the wet sita ninge arni si wet le arjab du nai no ta arjab du am pen la dak bangke akapre ka party dang ho opposition dang ho ruling to alam ave bisar lam non advisor to cm Mua kapre ka party le bang tala so post do la pen ke nanghang pulo te hadak sita mecher abre congress along ta me APSLC tum long sita mecher ab duni do jong sa to nang thu pulo te la da ke nang APSLC la so alam bang ave nang congress le pu alam bang ave nang ASDC le pu alam bang ke ta ke bang bil ase athe pi alam bang ke chiru thu le thot lo neli ke lamthe thevet sitame arni sivet sitame ke claim un an sitame ke thek an sitame la ke khei la pen ke longri long par permanency claim ji jinki jethan ji non sitame cm ke hai pen sitame la khei la pen longri long pat khei ke reng nang ji la pen ke longri long pat ki thir klong nang ya pu thak si thek an un an ke jethan ji la pen jinki ji ke kroi kri ke la ke bangari deng ate power ke langli rat aja kong ya lang lilong sido ni lilong san ke rada aja kong ke ave so lu thengul long le ping la achar pensi lang long chor lang la achar pensi arjun long chor lang la so sainik school dak nang bi po pulo te la lang le tung council pen kopine konani asaba che tokut ke do jibon erokom do nang ji la pen hala so bang ni theklong le pin lang theklong le der lang aposila bang ni li non mat ke ningje thek la kedam tangar ni ga ningje an social media long ne li tokan sita mani ka nang pul hai nang putum dolo kopilo puji lo ta charli ang nelo ma ha nam pi nam dura ju tong e dura nang poma polam la siladak bang amethang la ke soinik school latum a society do all india soinik school society tu ne bi ne সংগঠন pune pine society li সংগঠন pune do apen hala tum amethang aron do
haladak reservation koson dojima admission koson CP admission sitame lake national testing agency tumsi kondagi la daga mane poje haladak bang reservation ke thai do ST phan ko anma SC phan ko anma lasan ke thai do asi halawi kaddo ka besita hala bangke ame thanga teng si klempu jong si litumau so maratum ta thek dun ser pulo tante undun det pulo sa testing ele te bokhet charli dun long pu a gwalpara ta Arunachal Pradesh ta Imphal ta Manipur ta puan ke dam nang yi akisung bang ya bilu la na la si ladak ta jong si dokok pulong ta ilitum amoni ta tum si ta melitum au so maratum si ta ko piluma la so soinik school of facility ke long do bang phan ke jo chera prang ke da ke nut bahani dolo litum kar biang long penta la tum ke ha gwalpara an dam nang yi ita non bang ke puan ke dam nang nelo dak masi dung het si dokok po la hui kaddo ko ema thasi alang litum si tamela bang claim lo ta hai la sita la so a lo bang yong si ko pine MOU do ko pine nani ko pine chitok kudo pulo te la bang aneli chini ne pin la peneli phan ke ni si tarik ke ban yang sam si alu deng lok chon alang pini ke la thang adim chelong dun pe melang la sila hui kaddo ka velam detail salama bang ke non ne prang si kaddo eta ka chini do ni phan bor ji la pen ke CM ke hai sita mela bang ke openly neli tumpen discuss ji pusi neli ning thelo la pen so discussion ang bong pulote neli ta thega nunan bang ke mo pen puson lo ache thang tang asan lo la ke khei la pen long ri long para permanent si thevet sita me neli ni ge dun ba autonomous council di litum karbiang long autonomous council do the autonomous council do the autonomous council ari deng bang ke la law and order bang ke ave yong sila eviction nang populo te eviction order yong pilo puita chekroi lo puita state government nang kroi nang ko ji state government na kroi tu ning ati bang hello la armu oksu ke lang litum sinang piji ala so teng si claim nai la so labang so an parta ko piloma non bang ke la so ke bang ke pupuasan subjudice matter kusi pukaulo case do koklo la se hala so case along ko pima judgment pi hala panta chiki la si non mat plung nai claim nai eviction claim nai puat ada bang tai litum ke alam mange ningje long popo he ningje ri pu nang pu pe ma ti ningje long popo pe nonson social media long la pen ke ko pinla la press pi ne tum long si tamen ningje long popo nili RJ bang klang det po kaning je bang ling sita RJ ke klang po hala so pena methang apan je project long po sita hala so kap je project pen bang ke khei la pen ke long ri long par pan ke ali the dung do ji po bang ke nili matha the non ke lang nei ka cherap do nai ba council long sita me ka cherap do nai bang ke la so case ke hai det nang ye bang pan hala case ki pi tum han ka perem det je bang pan ko pp an lo ma ke nang hala hui kaddo ka ve lo ko pipi ma kenang ke cerap dun hala bang cerap dun bang si kenang so pusi ni matha la sigat do eta son si matha pu pusi son lama ate pi lama ke subject bang ke lama bang son bang ke subjudice matter bina subjudice ela nomjong la bo hati long sama CM pen la mereka apa kata cingwai tu la non cikusan thomong kita ko aku tu puji tu la so lama bang ke nang tum la haladak kachitong damatum bhan karju bang si meji forum for hills autonomous state movement bubadi alang litum bhan karju bang si meji alang litum si cici ni kado be lama pen ke alam bang eklang lobon social media long hala bang so teng ta ipo sita la bang so lam yong si cini pe mei pulote nang litum alang litum bang pan si karju peter tok nangji par arju pater toklo te chini alang litum nang che thani pusi neli ke mata neli tum ta doge sita neli tum ke la delegation na long lege doli ma de neli tum ke indi capacity of advisor to the CM ala so teng edu la si CM si bang hada kado welang tame che chinki dun lo che than dun lo la so pena phi bang ke la detail salam ke ko pelo angton pena lama bang ke ko la forum for hills autonomous state movement leadership atum phan karjo bang sia holam bang ke nang klang ko se neli